بسم الله الرحمن الرحيم. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه جلباب یعنی چه؟ سخنران حافظ امان الله خوند یلمه. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام على سیدنا سید الانبیاء والمرسلین و على آله و صحبه اجمعین. محترم مسلمان نغلم چون که به مجموعه ده به جلباب اونتنه گرون اتمک چی باشتن شنو بلک که دیلی که جلباب دیب نمه دیلیه جلباب دیب بر ارتگاه دیلیه که باشتن تا توفقه گلتن همچنان هنکی بیدن قدیم علمالر هنکی دین آنالرنا شو دا مانون مالاقین باشتی که انسانلرنا چشو گیدرمک دیگو آلاقیم دین آنالرنا مسلمان دا قولم دسور بود همچنان هنکی شهیغت نیلکم معرف القرآننا مفتی شفیع رحمت الله علیه جلد 11 صفحه 179 درجه دوم حجاب با برقه دیب شن اصطاب در که برقه یا چادر بزرگی از سر تا پوشیده و بیرون آیت دیب یعنی دینانه هر وقتی که تشهی چکمه بولتا در مواقع ضرورت وقتی که زن برای بیرون رفته مجبور کرد پر ضرورت پر دینانه ده چکمه بولیا انگاه دستور است که برقه یا چادر بزرگی از سر تا پا پوشیده و بیرون آید که از آن هیچ قسمت بدن ظاهر نگردد شاید بر ارتکینی ارتنی ارتب چکمالی که شنن باشنن تا ایاغ نگرینچه شن هیچ بر ایر نمتن بیلی بول مطن نیبد او تم تارم آیت قرآن هنه گرونه تیه که شو گرون نیردن چکتی شو پرم جلباب که مکلک و جلبابان دو آراخم اسنه یدون دو آراخم شو ارتمکلک منی الله تبارک و تعالی سوره احزاب آیه 59 شکرجونی مفتی شفیع رحمت الله علیه مفسرلان ایچنه ولی ثابت ات اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایوها النبی ای پی غمر قل لازواجی که اید اردنان لنگا و بناتی که قید لنگا دایت و نساء المؤمنین ایمان لادم لنگ دنان لرن دایت نمانی يدنين عليهن من جلابيبهن جلباب لرنن برمضال لرنن يللرن ثلث اللر الله تبارك وتعالى حكمي شو جلباب لبلا نعمل مولتر يتقدين اولرن عشين ثلمر مولتر ان اشتاد مسلمان دوغن اون چرشون تنو قردون دهيلي كي جلباب نعم تاك ان شاء الله تعالى اون سبب نزول نوارمزا بقردون قوي اچقلنار يالا وثم ينقى آيات ما تاتنه مفتی شفیع رحمت الله علیه ایتیا که جلباب به چادر بزرگی گفته می شود که در آن زن از سر تا پا پنهان گردد جلباب تیب اول ارت کردیلیه که دینانه باشتن تا ایغی گردن چشون نمه ارتلملیه و هم اشتادا ابن جریر رحمت الله علیه ایتیا علمان اولخان اولخان علمان اردن اشتادا بار اخیم شون نه پرم لغنی نه پرم استعمال اتمکرینی و نه پرم گیر مکرین مار اخیم اول سنده بلن ثابت ادب ایدب تر که استعمال جلباب را چنین نقل بود که زن از سر تا قدم درن پوشیده باشد باشتن تا اتکش ارتلتن حتی صورت و بینی و مسور کرد یزده گرن مله برنه گرن مله فقط یک چشمان برای دیدن راه باز باشد فقط برچه گدنی یالو گر مخلوقتن شدیم اجاده شما من اسمق لغا دیبتر در اینجا هدف فقط نشان دادن این موضوع یعنی شا آیت ده شنا ایچه قولیه که هرگاه زن بنابر ضرورتی برای بیرون رفتن از خانه مجبور گردد هر وقتی که بر دینانه بر ضرورت درکلی داشته چکمالو بولیا شنو شو الله تبارک و تعالی شو قرآن شنو شو آیت بلن شنو ایچه قولیه که لازم است که این درجه حجاب را اختیار کند که در جلباب و غیره از سر تا پا همه بدن او حتی صورتش غیر از یک چشم که باز باشد همه مستور گردد شن همه ارتلمالی بر ارتکو بلن که کلدن تا توفقه گلتن و شوات نه برچه گردی گرن مکلک اجاده با البته دیپترلر که سنا اثر سلمله اونن ثور با رخیم دو مجک انگر بعد اثر دک مله و شنگ میندش یال یاری می بوده یا ارک آدم نگ آره نن یاری مله جاتن کنار راغنن خیابان کنار راغنن یاری مله تورم نه صفحه 200 نشود جلدی از اهنایتیا جلابی جمع جلباب است که به چادر بلند گفته می شود درباره هیئتان چادر از حضرت ابن مسعود مروی است چادری است که روی چادر کوچک پوشیده می شود دقت نشتاد چادری است که روی چادر کوچک بر کشیچک چادر اونتنن اولخان چادر دیه شما جلباب دیو ادلیه مسلمان دوغان پس جلباب دیدگی چرغت دیدگی دید
جلباب دیدگی گین کنک دیدگی ده جلباب دیدگی یاشمک دیدگی ده جلباب دیدگی بر ارتگی کسی کلدن دفنیدن تا توفنگ الین چه باراکن شو تورتن نا شون مسلمان دوغن ارتل میدی اونن تورا شتا ده گرون شون تنو ده پس چادر گیمکلک جلباب گیمکلک شاشو گیمکلک قرآن نا اون حکمی ها کتشن گیم دیب بلکه اول اول باراکن اول مسلمانان آرهن نا پیغمسان اول وطن ده Gelip birini atmıştık, azat, heleler, hor denanılar, kendilerden ayrı şunu geyirlemiştik de. Ama şöyle yüzleri açıklamıştık. Allah tebarek o taraştadı hükmediptir. Ne yani? Şu yankı ayet bile marakim celbap giymekti. Şimdi barayla bir şöyle yankı sebebi nüzulu aya. Kişi ayet ne meden şirin iniptir, ne meden sebep olup iniptir. Vakti ki biz şu kurum düşünürsek inşallah ta'ala celbabın marakimi zena anlamında vacibini biz kamile inşallah ta'ala düşünürüz Müslüman doğun. Sebebin huzurun hakkında köp tefsirlerde geliptir. Hemşire hani ki tefsir teberide de köp tefsirlerde bak. Kişi Peygamber-i Huda Aleyhisselam vatında zena anlar iki kurulmuştukları. Bura azat zena anlar. Yani marakim atati, ineti, zati, belli. Bura ilin arasında adavra zena anlar. Ve burada kenizler varmıştık. Böyle şeyler ben kul kırına kadar alıp gelirler. Şimdi şu denalarla şu tadı gelip bir yerle. Şu denalarla ki azat, doğun, kardeş, il, ad, avrayı heleyler de gelip bir yerler. Kenizler de gelip bir yerler. Şöyle gelip bir yerlerin yüzleri açık. Azat heleylerin de yüzleri açık. Kenizlerin de yüzleri açık. O zaman o zamanla ayak kola gitmek diye bütün kiyalık, mısra, bıdatlar yokmuştuk. Umumi tuğratında. O zaman o bağlan içine bir çöldüreğe bir kanima drakkere çıkarlamış çıktı. O zaman şunla gizli görümde çıkarlarına şu Medine'de fasık fazırlar, tereke adamlar şu denanalara eziyet belirlemiştir belli bellilerine. Belli belli adamları. O zaman oğlum olur da şöyle yani eziyet verecek fasık fazırla da eğer bilseler de şu anırdan geleyen denanı azat denanı, kendisi şey. Onu da atayım diye. Ama onları da çünkü kendilerin suratı böyle umumi avrel denarlarından da suratları, yülleri açıklı şunun arada parkın bilip bulana haydışın kendil, haydi azat ad avreli eneli atal denarlarla. O zaman Allah tebarek ve ta'ala şta da hükmediptir şu azat denarların baştaki kendilerden parkı belli olsun deyip, görevlerini tanıyılsın deyip, şu nimettir Allah tebarek ve ta'ala da şu denarlarının yüzünü örtmüklüğü var hükmediptir diye. Ve şu ayet şu hakkında iniyor. Elbette o kendiliğin de hakkında Allah-u Teala onun da fikrini ediptir. Ki onun da başına bir belayı musallat edecek deyip barakayım. Ayetin izinine barakayım Allah-u Teala. Onlar da katı korku diye. Yani Müslüman da o kadar gülün şu ne? Kişi ayetin inmekteki fakat kendiliğine bilen umumi atli, avreli, eneli, atali, zenanalar barakayım. Umumi suratında zamanı görülürüne tanıyılmadan için bir tedbir ediptir. O da ne mi? Siz baştaki kendiliğin ki alak. Yüzünü de açık gelmeyen deyiptir Müslüman doğun. Hem sen ki ayasını ait ya o da. Ya eyyühen nebi ey peygamber kulli ezvacike ait ödenanalana ve benatike qiyillan ait ve nisail mu'minin imanlı adamların denalarına ait ne mesele? Yudnine aleyhinne min celabibihin öllerine sallasınlar selbaplarından bir mudanın yüllerine yani şu çadır giyip bir yersiniz çadırdan yüzünü örtün. Fakat bir çoğul koyu koymaktaki icada var. Ta ki anırdan geleyen adamlar bilsin ki şey atlı, avraylı, eneli, atlı, sıyılığlı, hormatlı denana. Ta herkesin herkesin nimetini mebada size tearruz edip de var. Size bir ihtirami edemez Müslüman da onun. Onun için hani ki şu gürün sen yankı cildi çağır. Tefsir-i Kabuli Sefe'yi silsedi bir seftinle. Ve Marif-ül Kur'an cildini o Sefe'yi ponsedi seftinle. Şimdi uzun Müslüman da onun açıklanıp geliyor. Ki şu zamanında çadır şu anda bağmıştık. Celbap bağmıştık. Fakat yüzleri var ya açılık edememiştik. Ve siz ulema doğrulamadı eğer Ehkam-ül Kur'an cildisi Mufti Şefi Rahmetullah Aleyh yankı seffeyi sisen nebesiyetinden beri yakışır mı Allah'ın maksusun hakkında hecabın hakkında hüküm veriptir. Şunu inşallah ta'ala bir kavuturuna tahkik ediptir. Şunu okuyduğunuz inşallah size de şu gurun kamil inşallah şu suratında açıklanır inşallah ta'ala. Peki o da yankı ayetin ayet için ne mi oluyor? Yudnine aleyhinne min celabimin. E denarlar, şu celbaplarındaki geyip bir yerden, şundan bir mudanın sallan öde yüzlüğünü de deyiptir. O hem ezvacı mutahara şuna ne acem ölettirler? Fakat bırtçı onu koku derlemiştikler. Allah tebarek ve teala izni aitiyye. Zalike edne en yu'rafne fe la yu'deyn. Şu yakin kesil tanıyılmalı.
Sizi edip bilmesin. Neme tanınmalı? Her şey gelen anladın kendini değişi. Şu azat denana, atli avrel denana. Biz Müslüman doğanın vade, tüyünün kıytkısı şahitinde bunu ağırrak değilsin. Yüzün açık gelmeklik kendinden tertemiştik. Atli avreli denana tertemde. Bu kun camada bir iş var marahim. Azat gelinlik gelip bir. Şu doğru peygamber vade kendinden tertemine gelmeklik kendine taklı Müslüman doğan. Ki yüzün örtmeklik ne mi oturuşta da? Allah Tebarek ve Teala hükmüne göre hetmin gerekli oldu. Biz kardeş daha da netice 4 gün geçti işte adam. Avval baştan Peygamber'in denanları, şu zamanı azat denanları, atla avre denanları, kendilerden başça celbapları, bağımıştık defetinden de tavuk edince, yılları açıkmıştık, yılları açıkmıştık. Kur'an geliptir, celbap giydiğim yaptır. Kur'an geliptir, şu celbabını bilen, yüzünüzü örtün deyiptir. Yani sözün kıyıtları ne mi? Şu ayet şuna edip de Müslüman da on. Kesir yüzünüzü örtmeli eyden alır. Çadır giymeli, celbap giymeli, o Müslüman da vatıp, o avullan bağmıştık. En iş suratı ne vardı? Arapların ahına avul selle bağmıştık. Peygamberimiz selle giyindiğim yaptır. Selle Arapların tercih deyiptir. Peygamberimiz ahına avulla sakal bağmıştık. Murt da bağmıştık. Murtları ulu kuan derlemiştik, sakalları kıyıtları derlemiştik de. Peygamberimizin tersine aydıptır. Tıdıptır murtları kıyıt kaldın. Murtlar divinden ayrın, takkalları koyarın deyiptir. Takkalı koyun diyen kurun yok. Bu celbap da Müslüman doğmuş on kurun. Celbap da avul bağmıştık. Çarşav avul bağmıştık. Çadır avul bağmıştık. Bu geliptir Kur'an Allah ta hükümettir. Kesinlikle şu bilen yüzünü dörtün deyiptir Müslüman doğmuş. Peki o da dikkat edeydi. Böyle şeyler kaçmayla hakikati kabul edeydi. Ki o da celbap çargat değil Müslüman doğmuş. Celbap yani yaşmak değil. Celbap diyorlar kiyin köynek değil. Belki celbap diyorlar şu kadın Türkmen'in çeşevi. Lefz-i Kur'an'ıydı şu celbap şuna değil ya. O şu evvel ayetleri keşfet çadır geyip bir rakim. Şu celbap şu Müslüman doğun. Ki bir suratında bir puş işte olmalı. Ki baştan ayak bir rakim şu suratında şu örtülmeli. Evet de celbap sade olmalı. Atırda çalmalıyel. Celbap giymeklik vacip. Yüzünü örtmeklik ne mi? Vacip. Farzı terk etmeklik de haram. Vacibi de terk etmek Müslüman doğun haram. O zaman şu taydan yani eğer kaç ki şimdiden şu ayarlı oğlumuz var, medir terk diyorlar. Gün be gün tengol ya, harap bulup var ya. Ellen gidip var ya. Nereden başladı? Bir mantoğdan başladı. Onun için kaldın mı? Keşke puş eşberin camada gitmektik. Peygamber aleyhisselam la'anallahu Allah lanet etti ol bir zinanani ki erkeğin puş eşini giyiye zürvol şu turatında dar koynak şu turatında yüze çıkıldı dedikli şu turatında ve camada gitip ya Peygamberim Allah'a lanet etti diye. O bir erkek de Allah'a lanet ettir ki zinanın puş eşine giyir Müslüman da onu. O zaman şu taydan malakın gerekli ki biz şu celbabı özlendi giyimde getireyli. Şu tuğratında varakim, öz puş eşimiz varakim. Bolsun inşallah ta'ala. Ey kaç ki bizim ayarlı oğullarımızdan sonra medet herkese şehit bilen getirir. Medet herkese gurur ettin ki ağa bizim namusumuz şey. Okuyacak kava okuyanın iradi yok. Yöne erkek derslerinin hakkı yok. Zinanın ders verdin. İlham muallemma zinana. Zinanın ders verdin. Şu sorun neler gurur edildi. Hem sen hani ki başta kim en atak ahli sünnet Müslüman doğun. Şunu rahat et yerle inşallah tabi biz hem himmet edeydi. Şunun hakkında var akım şunu inşallah cahine getireydi. Elbette evrakta gururum olur. Ki zinana peygamberimizde 50 keyim 50 iptir. Ondan sonra sana deysem var akım 50 keyim 50 iptir. Borku da attı suratın yan ki Kur'an'ın hükmüyle vurmal olan yan. Bozuşu yalak. Yüzün yerini örtmeli bozuşu yalak. Şimdi kalıptır borku bile örttün. Yaşmak bile örttün. Yağlık bile örttün. Ne suratında olsun Müslüman doğun. Ayakta çorap. 50-50 ve şu suratında varakim sana diyeceğim varakim yüzde borgolu oldu varakim bir puşişi İslami bile varakim dışarıya çıkmaklık gerek. Şimdi barayla yankı ayı celbaba. Müfessirler şunun hakkında ne mi deyiptir Müslüman da oğlum. Baktı ki müfessirler kaydaların varakim şunun hakkında kulak atsak. Şahikat belli oluyor ki gurrun yüzü örtmeklüğün üstüne. Gurrun gelip de Allah Tebarek ve Teala şu ayı pencanı suri ehzabı indiriptir. Zinanları hükmediptir, siz yüzünüzü örtmedi. Celbap giymelmeye giymellemi, çeşev giymelmeye giymellemi, Müslüman doğum münsünle gurun edip olmaya. İnşallah yankı celbap da, bunun Arabiyle oluyor. Sana desin Türkmen çeşev giyin, Türkmen çeşev giyin. Veladın ki çadır giyin, veladın ki çadır giyin. Hulata bir puşeci giymeli, çadır Arabi giyin, çadır Arabi giyin. Çadır Lübnani giyin, çadır Lübnani giyin. Bu puşeci gerek, baştan ayak. Ki yürüyen ne dağdı da ne bedeni belli olmaz Müslüman doğan. Gurun şunsunu yedi. Şimdi barayın şu tada müfessirlerin memurine sanak aydan dağıttan şu tada aydayın. Müfessirler şu yankı ayı pencano sureye ehzabda şu tada tefsiri İbn-i Cerir Tebir Rahmetullahi Aleyh'de geliptir.
أمر الله نساء المؤمنين إذا خرجنا من بيوتنا في حاجة الله تعالى إمرت شعاية غرام ملن وقتی که إما الله دمنا دنانا لاري داشته چخننا أي يغطينا وجوهاونا من فوق رؤوسهن بالجلابيب كي يلرن أرتلا شن جلباب لربلن ويبدين عينا واحدة فقط برتشغلن أشتلا başçıkça başçıkı ozunun hiçbirini kökot mehlede diptir. Ondan sonra da yine ptada şu İbn Cerir tabi rahmetullah aleyh tefsirini getiriptir ki ey la teştebihine ey la teştebihine bil imai fi libasihinne iza kharajna li hajatihinne yani imale den analar daşa çıkanda neme siz kenilleri mengdeş olman kenille mengdeş neme diyelemiştik de fekeşefne şuurahunne ve vucuhunne Şeyden bakayım şöyle yılları açıklamıştık. Tanrı taşlarına adını korku diyerlemiştik. Siz iman eden dahi çıkanında taşlarında korku olmayan, yüzünde korku olmayan. Ve lakin yüllü yudnine aleyhine min celabibihin celbablarından önünü sallan. Tahir, fasıkı, facir kesin hakisi de ne etmesin? Ne etmesin? Ne size yankı, taarruzu, bir ihtirami etmedik. Ondan sonra da Behr-i Muhit'te de şahide geliyor. Vel muradı bi kavli aleyhine ala vücuhihinne. Lianne lezi kâne yebdu minhönne fil cahiliye huvel vecidiptir. Şu cahiliyeti ki kabile İslam'da bağlamıştık, yüzü açıklamıştık diye den alın. Allah Teala şu Kur'an'ı hükmedip du, yüzünü örtmeliyip Müslüman doğanı marahim, şunu hükmediptir. Ve Allah'ıma Cessas Rahmetullahi Aleyh, Hanefi Mezhebin ulukun ulamaları, bu da ayetiye ki, ve fil aya, delaletun annel mer'ete şabbe, şu ayada cevan den anaları, hani ki marahim, ol karılığa girişi den anaları, hükmedikli Allah Teala ma'muratun bi sitri vaci yani ecanib ecnebilerden namahremlerden ne etmeli hetmin yüzünü örtmektir sonra ne mi gerekli yani vacip diptir Müslüman doğanım o şu doğratında başka iki tefsir mezherin oden tefsir ruhul beyanı oden keşfül esrarı oden celaleyni oden şunun hem mesela idâ karezne li hacetinne aynen vahide fakat bir çoğudun koyu kazmeli yurkhin ve adaha alır vücu yüllerini bir mudan örtüp de varakim yüllerin suratında örtmelip de nihayeten ahir koyun ibaratım tefsiri celaleyne Müslüman doğanım. O zaman şu suratında varakim biz hem inşallah ta'ala şi hakikati inşallah geleli öde aramızda yurdeyli amel edeyli ki şunla bidin hem dünyamızın hem ahiretimizin hem bir adamla teyli okurmatın şunla Müslüman doğanım. Ne kadar adam ihsası ve gayret diye ki denana anırdın merhem, örtülü gaysın, şu suratını merhem, şehit bilin gelsin Müslümanlığa. O zaman şu dayıdan ve de, kadim zaman ulamaları ki geliptirler, çeşe uydurttirler, şöyle Kur'an düşünmeyen Allah'tır değil mi Müslümanlığa? Şöyle Kur'an'ın şokmuna amel edittirler. Cendiyan ki, avul celbap bağmıştık da, onu getirdim, bugün kuğun getirdim, bugün sene kurdun etmek gibi celbap giyecek ki, falan edecek ki, Müslümanlığa bunun aslında burada, Türkmen burada yapmasa, yavaş kanak diyor. Bolcak da atıya Müslüman doğan. Celbap giymeklik vacip, yüzünü örtmeklik vacip, ikisini terk etmeklik haram. Yani far terk etmeklik haram, vacip terk etmeklik haram Müslüman doğan. Kat en şiddetler denene vakti de hiç kanla, eğer günahkar bulmayacak olsak, şuna kanı ne mi? Kat en şiddetler gerekli. O ne mi deyip? Ki avalı ben okuyup verdim. Cildi çağır, seffeyi sizde bir seffeyi tefsiri kabulü. Ve marifel Kur'an cildin o, seffeyi tonsede heft. Ondan sonra ahkamul Kur'an'la cildi seffeyi sizde nefesine böyle Şolun avval çadırı bağlığına ait diye Kur'an'la, sünnette, kitaplarda da atırdı. Biz bu hukukun gelip de varakim, celbe amutunu kuruna çekiliyiz ki gingire koyuna koyuna bulmaya mı? Müslüman doğun, bu da atır, her gitti bozuk da atır. Sadece bir kurunda bak yani. Türkmen'in taraftaranı, ferhengi Türkmen var. Türkmen'in ferhengi, çargat bulanını bulmaya mı? Giyin koyunak bulanını bulmaya mı? Bizim hizamızı, yaşma kalanını bulmaya mı? O ne kadarla da bulan, bizim ferhengi mi de o çekilip yerler. Herhangi bir şey yoktur. Yok. Kur'an'a ve sünnete uğraş. Vakti sen tam meytin doğru değil diye şerikatta yok. Vakti celbap giymeli diye şerikatta bağdat. Yüzün örtmeli diye şerikatta bağdat. Bu namazdan sonra Kur'an okuyamalı diye umumi turutunda şerikatta var. Şimdi yok. Bilmeyen nahardan sonra Kur'an surunu okuyamalı diye şerikatta yok. Ayet vermeyen namarlarına sana diyeyim şu turutunda Kur'an okuya, Kur'an okuya, şeriatta yok da. Mün burada, devr edip, çanak dolap, Allah'ın verdim edip, yalanla, kitabın etkenme işi yok, şeriatta yok da. Şuna meyve Müslüman da, mün burada ne yok da bari. Bizim ortağa gelmedik bari, sizin gönlünü görmeden çıkayım. Bizim yaş başımız var, azıcık da umurumuz kalır Müslüman da on, haçın özünü Allah biliyor. Biz şunu açacak, bir kemalla eden tavıldın, elhamdülü ölmüşsün etkilip yat, o elhamdülü edip hem doğurlar, o gelecekte de var, kim etki eder? Kâhlilerden yalanından korkuyor, ort geliyor ha, ort geliyor. Habur davulun ha, böyle cilit yoldur, cilit yolla. Tengeç ait yanda atlanı, ilerleken şerikat yüzünden var ha, otur.
حالت مسلمان دوغن بده من حقنا الشريعه تام مشكل يو و تام اولاري كه تركمنن فرهنگي بخاران يول يان طرفداران راه بخارا بخاران يول مگر نمي يول هله في مذهب تا شول يان كي كتاب بادر درويش دروغين ارمينس وان بري يا ديگه تركمنن ارهنا شو صورتن و رحم اخو مركتر جاسوس يهودي اخدش كومش بده محمودتر هم شو صورتن شول بر تركمنن حقنا كتاب يتر شونه بر اكيد وا شو طرفداران راه بخارا اچ قوليان شونه بر اكيد وا دينانان اكيد زن بخارا ايدي اخو ناس اكيد گتر شي اكيد وا ده ان لكم شي اكيد شولون دينانلارن پوششمش تكشي بس نن الليمر الليمر دي قديم علماء لا شاشه وي دتر باشا تر گي دتر من دوغرا اندن ناصر بشتم شن اول بر گيجه وند باشا من ايرمال تخسن دي امام مني قين ورب ترتن يعني قين وريات اللي مرغم مساس ما هذا مسلمان دوغنم وثم شو دايدن اگر فرهنگ بخاران گترم وتا ايا الله مدا شنو گيدرم مسلمان دوغن اونو دوردا بي مسلمانن شأن دي اكو تركمن يري يالا بيدن پیغمبرمن عرب كتابمن عرب شريعتمن عربتن گريري دي بو كون تركمن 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 كه مسلمان دوغن تركمن مسلمان مولغلي وشال مسلمانچلغه ولاده ياشماقلي كره مسلمان دوغن اونو دوردا اگر بار تنگ یانو سنا خنده بود قبول دیدی ترکمن فرهنگ گذرم آورد آورد چه شو گذرند آن یان بخارای هلند دکی یان کی پوشش نگوردن مسلمان دان شونو گذرم بله چه شو گذرم بله باشه تر گذرم بله شونو من دست بار هم داتر گذرم بله چون چه شو کره بله گردن کی چه شو کوینک دل چه شو گین کوینک دل چه شو تنگ دیم ولخارا چرمق چرگات دل چه شو تنگ دیم مال هم مانتو دل چه شو شونو من دست بار هم باشه بر داتر کی چه شو چه شو قدیم دان باهمشتیم کلارلان طرف نگاه چارشو دیار نمیش چارشو داشت چه ورند دولاب ترند دادی بر شدی بر معنا سخت خامر مسلمان دان و تام شد ایدم مال خیم من تودم قید خدا بارها بارها شن اولاب ایتیان که جلبام اون تنه به هیچ عنوان گرونت پل میه بر پوششی گرک که کل بدن نعمت ارتن این شل پوشش بار خیم نعمت صورت نباشن مسلمان دان اول غالب تر هرکم اختیار نه چادر عربی الثان دا چادر لبنانی الثان دا ولایت نکی حالا که دهند قدم ترکمن چاشه وی دهند بر پوششی گیمری کلندن تا توفق گلتن حدیث سایب خاریدن الیکت گرک یدوم ارتقال مال یعنی آیه قرآن و ولی مسلمان دگون شو پوشش اگر بده گلته آن نبودم بال پیش می‌دار اسلام و ولی قرآن و ولی دین و ولی یا اگر شطورت نبال مثا مسلمان دگون آن نبودم آلپر یعنی ترکمن می‌دار قین انتق تا شریعت ترت مسلمان دگون این دو شمار گریلی جلب آقای نه و آزاد بله جلباب نام علت بلند واجب بودتر نام دی پیغمبر من واقعیم شپرم شن ما راقیم ارت مکتگی لادت مکتگی گی مکتو حکم دیپتر که جلباب که گیل میلاد و جلباب من قطب لند یدون دو ارت میلی واقعیم شن شریعتا حکم دیپتر مسلمان دان براشون خنده گرونه دیدی جلباب نه دی واجب و جلباب بلند یدون ارت مکتگی به هر صورت یدون ارت مکتگی نه دی واجب مسلمان دان کردن دشمن تر مسلمان دوغلم که پیغمبر خدا علیه السلام دن برسی احادیث تر بدیه تقلی که دین آنا داشتی چکان نه بر پوشش بیان چکمک لاغ که جلب توجه اتین آنو منی اردن باکترسان گذیسین گذی اند و گذی نبرد ات دشیب تو یلو نبرد ات دشین پیغمبر خدا علیه السلام شون آخنا قاتی قاتی و ایتر عیدب تر همچنان که بر حدیث تقلی لعن الله الناظر والمنظور إليه الله لعنت ات دی اولبر ارک آدمی که دینان در گود دپو یا اولبر دینانی که شل گود دلپ تو دیا مسلمان دو گود دلپ تر مزاق قول تا اون نعمت مولیه بر پوششی گیمی مولیه که گود دینه طرفن حسات ایل نگل مت مسلمان دو حدیث با پیغمبر خدا علیه السلام دن سنفانی من امتی اک جماعت با من امتم دن من شده هنی گرم اختیب لم ارهما گرم اختیب لا يدخلنا الجنة جنة كير ملر ولا يجدنا ريحها جنة إيتش لنبرنا خط مرد وإن ريحها لا توجد من مسيدة كذا وكذا جنة إيتي بيشد نقطار دن جريا شدينا على ربع آدم ثلما مجاق لا إله إلا الله ديجكتر محمد رسول الله ديجكتر قرآن أخجكتر شريعة والعمل التاني باراخيم أشبر نماذ أخجكتر إم ماشلر بريشة جكتر شو دركلي جنة كير جكالر جنة إيتي برنا خط شكايدا نعم دينا على كاسياتون آریاتن ممیلات ما ایلات دیده دینالر با کنکلی یالانگات میلیت دریاله میلیت دیاله دیام مسلمان کنکلی دیدن نه مه یالانگات بول مرا هم کنکلی هم یالانگات نه از دربولر کنکو با یو خزق انگار تو ارث بیلی
Könü bağ yüz açık. Tamam zahir arayışı öyle belli. Könü bağ baldırda adı görünüp tu maturamın enne. Könü bağ yağmaşı zadi. Yelekin belli oldu. Kasiyatun. Yoksa yukacık. Yoksa kalın bedeni belli. Hiç yer görünenek. Ama beden belli. Puşidi giyiler var. Beramede giy hay beden demedi belli oldu. Mumilat deyiptir. Meylettir yer ya Müslüman da onu. Siz erkek adamın neyime meyletti yani erkek adamdan sonra. Ne kadar adamlar dengur soruyorlar. Ne kadar adamlar dengur soruyorlar. Ki akunağa şeyle şeyle biz camiada her form hele oraya çünkü. Her form biz celbe teveccüh et ya. Biz geliyet öz çöğümüde giyilemiz de. Şun hıyalı bizim kirlemize geliyor. Şun hıyalı bilen öz düşöktesin yanına parmaklık ne yaparım? Haram da hatta. Müslüman da oğlum. Şu fuşeşi giydirmeklik kimini senin namusamadan hıyali onun bunun yorgunluğuna giyirmesin lev olsa şunun hükmü ne var Müslüman da? Mumilat, meylettir ya. Erkek adam erkek adam tanıyor. Siz şahit zinarlı bir adam bilpatanırken. Ama biz erkek adam da. Biz özümüz bilen ruh rast bulayız Müslüman da. Yani yüreğin doğru olsun, yüreğin doğru olsun, bir yüreğin doğruluğun kurunda. Pes o zinarlığın hakkında o da. Könüklü, ya yukacık, ya kalın. Kasiyatun, Ariyatın, yalanaç, meylettir ya, yukacık ol, görüp meylettir ya, ya kalın ol, büyük çökök belli. Meylettir ya, meyus Türkmen konu köşe gelip ya, ayet suratında demişsin, mumilat meylettir ya diye Müslüman da on. Settir seçip olduklarını da açıda. O zaman inna sana mailat diptir. O denarlı ki meylet yerle, işte cennete girmeler, cennetin de iyi seçten burnunu kalkmalı diptir. Nişte adamı görün mü? Bir betkümen bulmayayım. Denarlıları meyletmeye diyeyim. Hı? Halin keten var ya kıyabanı, üstüne sürüyorlar, Bağdat'ta da attı. Meyletmektir ki hem kendi camiada. Ödüne baktıracak, ödüne gözletecek. Hava. Mün mürtü vurdu muzahım olup da barakayım, erkek adamını gümrah et yerler. Meylettir yerler, meylet yerler. Meylettirmektir Müslüman da o ne bilen tapılıyor? Şöyle bir maçta iki çoğun gün gelip ya, şöyle bilen tapılıyor. Siz ayarlı kolla da var, ödünü de. Şöyle sizin gülünüzde zat yok o zaman. Ama siz erkek adamdan sonra. Sen ödün aynanın önünden durdu gözde. Yürüdü kayıt aynanın tersine. Bu gözde bedenin ne kadar sana belli oluyor. Erkek adamdan imanını tanıdırat diyen de ayarlı oldu. Erkek adamdan soran şunu. Şükürün ne kadar var akıyım var akıyım. Vakiyette Müslüman doğum. O hem bir tada yankı modde yani pakiye değil var biliyor musun? Yürüyen arasında olsun. Ayı pencası Suri Ahzab. Allah Teala Kur'an'ı ne mi diye? وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا Her vakti ki Peygamber'in denarlarından bir daha sorursanız فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَعِ حِجَابٍ Perden gidinden sonra. Peygamber'in helinden sonra mı olsa? Perden gidinden sonra mı olayım? Kalın helinden hükmüne ecel varırsam o tarafta evliya, bu tarafta evliya. Beni sen kim akıyım Müslüman doğun? ذَلِكُمْ اَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ Şu formu siz benim helinden ağrımda perde olmakla sizin yüreğinizde de arasarak denarlığında yüreğinizde arasarak yürek yaradan Allah ne mi diye? Şu size kav diye. Pes zinanı öyde, çarçukta olur. Taşayı çıkanı da bir puşeşi olmalı. Keşon bedeninin adından erkek adama hiç burada Müslüman doğum marakim belli olmadı. O zaman şu da aydın marakim. Bir öyle yürek yaradan Allah bey diye bayit diye. Biz ne mi diye? Biz diye yüreğin arası olsun diye bayit diye Müslüman doğum. Kaçışın hakkında marakim biz Allah'dan korkmalı. Pes celbabı giymeklerin hakkında, şu Peygamber'in aydının o kafi. Könüğü bağ yalanaç meylettir ya. Müslüman doğan şu gelip bilen könük, Türkmen könük sen her nece giyine yağa. Şu Müslüman doğan giyinatak da, şu başta erkek adamlara meylettir ya. Ondan sonra da yine hadis var. Peygamber'e zaman ettir. Ki innel mer'e tukbilu fi sureti şeytan. Ve tudbiru fi sureti şeytan. Peygamber'in kefetan, münkürçülün kurunda. Ama Allah onun kurunda, başlar onun kurunda, hıyalatın kurunda, yürek hafalın kurunda, Peygamber Kudu Aleyhisselam'a diye zinanı anlayıp verdik evliliğin kaydanına erkek adama karşı şak ve şak olanına şeytanın suratında deyiptir. İrliğin gidenin de suratı şeytanı deyiptir. Ne hemen hakkında? Vesves etmekten hakkında sorayım Müslüman da. Yani evliliğin gelenine aynı şeytan insan ne yapar vesves et ya? Zinanı şüphanın erkek adamı vesves et ya. İrliğin gidenine şüphanın vesves et ya Müslüman da. Ortada çektirme koyupturlar. Mana sana iyime değilse biz oturuyoruz. En başına hüvas etmeliyse biz başarmıyoruz. Yüzlerce beraber zinana iki erkek adama karşı geliyor. Ve zinana iki iyiliğin marıya, arkan merp var ya. Yüzlerce beraber çektirmeden var akın. Kerek hüvas ettiriyor Müslüman da konuşur. Siz şunu öyle erkek adamı onu sonradan kuran. Peygamberimiz aynı adamın kefti. Adamın kefti ya kim var? Ati adamın kefti ya. Peygamberimiz aynı adamın kefti. Peygamberimiz diyor. El meratu avratun.
دینانان شو درسون قد اورات چلیت در ارتگلو بولمالی فا اذا خارجت استشفع الشیطان داشتی چخانن شیطان شون حقا اید کوئی کوئی دیه مسلمان دوان این ما رخیم ایلن سطورتن شیطان ما رخیم شو دینانانی باشتی که آدمنا ما رخیم گدنه کوئی کوئی دیه او تم شد دایدن باشتی برد اپا دانه گیرم که تین گیرم عرفتا باتن تین که باشتی که آدمنا حقن ده نمی حقن ما رخیم اتمنانم با تین نمی دیب اوز دینانان ayarlığının puşeşi şuğun kurma rakim İslami olmalı. O da bir Müslümana kafir deyken şöyle adam eğer kafir olmasa dinden çıkan olmasa şöyle adam ne oluyor şu kafirçilik. Şöyle, yani bir adam vakti bir adam bir kafir diye bir Müslümana iki aradan biri set de set kafir oluyor. Eğer taraf kafir olmasa bir işi ayıptır. Bir işi ayıptır. Bir daha ayıptır. O kafir oldu. Yok hem de yok. Ama yani kefi yanıksın. Şöyle adam öyle kafir oluyor Müslüman doğan. Ama bunun haram zaten Müslümana kafir demektir. اما آیا کافر میگن شور مخلو خلال می؟ برای آیا الله قدم صورت اون وده دی؟ میده تا گوش نی وده جرول بلن مانتو بلن شو صورت اون نمیسون مان دوان حرام میگن ماشی کافر میگن شور مخشی آیا الله اون این دنگ وده دوور اون دنگ وده دوور حد سنه چه دی میده اون الله کی میگن مسون مان دوان سه تا سه حرام میگن ماشی گیت بلن داتر مسون مان دوان قط صورت اون قطی قطی ورگو نکرده مسون مان دوان آنچه دایدم مال اخیم تمام سید علماء دغلم ما مثلا مسلمان دغلم ما شی مدعیان میبر مدعی لب مخارن و القدیم و الفلان فلان نی پر یال نقیق شیعت من با قدیم یال گرفت بود مسلمان دوان قدیم چهش و ارتاق تریلی باشه تر عراق تریلی یاش مگ عراق تریلی اگر ما رخیم شو بدن اچلی من اچلی میشن چنپ تر دار شی مثلا چنپ پرام شو چهش و ایدر تر اما یک اگر شو چهش و بول مثا چهش و بول مثا مسلمان دغلم ما رخیم شی بدن اسلامی حجاب زیر سوالیه دیه و نهایتاً بدون دین الله مشول کاسیات آریات ممیلاتان چکمیه و نهایتاً پیغمبر من عیدن کفته جنتی گیرمر جنتین ایتبر نخاک مال نماز اخیان اوندن قرآن اخیان اوندن بلر دن پیدایی اخ وقتی نماز عملت میکنن قرآن عملت میکنن شریعت عملت میکنن مسلمانو گناه کرتر هر کیم دنبالی آدات اما گناه بدن گیرمله ده دشون کول مال اخیم تعداد مسلمان الله دوورت مال اخیم عجیب بر پوشش کی بار اخیم کل بدنی ارتب صورت نبر مر حیبت تانگدن گلیا که بر اودی بر عجیب بر صورت نه واقعا بر آدم بردن گویند افتخاره تیار. اوم شو تایل مسلمان دوغلم. انشالله تعالا همت دیدیم شی جلب آمین حق نه چادر حق نه. ایل ایل بر دیدیم دنیا خدمت انشالله تا شنبه رکت نه آباد بله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.